Hello guys. Wah. Langmesen na tu. Jut chilo yo. Jut chilo don atum. Jongsi nangtum laso video si langmesen pote like, comment lapen share ik tha lapen neli channel si akimi chenglang lapen kevang chenglang pote nangtum subscribe adim ber tamo lapen hala bell icon tame adim beram klingot. Lalo pote kechoklo. Lapen jongsi nangtum subscribe lapen like, comment pilo pote nangtum kaike sitame neli channel mate neli kepost aling a-video sitame nangtum sitame nangthekdun inglongverpo. Lapen itum sitame hala Arni Keme YouTube channel along damra subscribe dam ik tha. Ansi nangtum aphan community nangpo. Lapen subscriber tame ansi mane pa-increase nangpo. Lalo don atum. Lapen like, comment tame tengneri. Tangte an pini a-video abangke lapu-an cholo, kardom dei ho.